आं tabuktai pukulogo rwtharnai borokliya. Nung thangna musungjakwle thangdi kaham khaino. Nung tamo nasik yangnai. Ang nijino nasikliya tabungno no. Nung ngasakbo nangmani borokya. Ang bujiwi paikha. Ang kuno phanong jagya nini indifference no. Agini haikai tongdi hinliya tei no no. Bwkhabo musungliya reason sungna bono no. Amo haikai no selai rina bo nango borokno. Yakhai kosto mangno mankhamu. O bwkha bailainani, koilainani, tei bani lainani angle mangala kha. Jodi nung phainano hinkai lamsogu thangnano hinkai thanggai mano. Tabuktai ta wansuk sidi. Nini attention ni bagai angno no koinai hinai. Sawi daman tabuktai angno no kemajagala. Nung siano kemajagnai. Naidi salsa nung noma phainai. Ang bai kok sana bagui. Tabuk ang omo haikai tongmano kaham. Nake bono phainani wanao. Nake bono thanani kiriu. Hamjangma thiyako ani sago. Bwkha bisingo si phobjak. Phaibhano bwkha musungliya abono tiklainani. Tabuktai bwkha musungliya.